Televidente, konta! Mi ta super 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 excited awe di por kompartí ku bo i invitá bo ban ku mi den nos programa nobo Wentitude, e aktitut di gana. Anto, den esaki nos ta ban ta ganando riba diferente área. Bo tambe por elevá bo energia, sa mas di kon pa bo gana i mas ku tur kos, disidí di ta felis. Den e área aki nos ta ban ta guiando bo den diferente aspekto ku Happiness Coaching, nos segmento tambe di Ask Nancy unda bo tambe por partisipá i hasi bo preguntanan ku inmediatamente nos ta ban ta kontestando bo komo psikóloga neuroemoshonal. I tambe nos ta ban hiba bo den nos fragmento Dare to be Different pa bo tambe ta diferente, pasobra pa gana bo mester durf di tin un aktitut outéntiko, diferente, anto out of the box. Den esaki nos ta ban hinka bo, anto bo ta bai haña oportunidat pa kana ku nos den abo tuma desishonnan den bo bida, kambia ábitonan i subi bo mindset pa bo tambe gana. Bo sa kiko tambe nos ta ban hasi? Mi ta habri e porta di nos neshi, duna bo un espasio pa bo drenta ku mi, konosé mas di e bida di pareha, sa mas Di ami ku mi kasá kon nos ta biba bida i e tipsnan ku nos ta duna. Den tur esaki nos ta ban duna bo tambe awe Wentitude Vibe. Ha, bo ke sa mas? Keda ku nos! Paso ami ta Nancy Norisca Winkla Rodriguez Pereira i mi ta bai ta kompartiendo ku bo Wentitude den nos programa nobo nobo tur djarason nuebor pa bo tambe tin aktitut di gana! E programa Wentitude ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamerika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Wentitude, e actitud di gana. Un iniciativa cu abo tambe por ta parti di dje. A traves di Wentitude nos ta eleva e vibracion positivo di nos nacion. Esaki nos ta haci a traves di Happiness Coaching, a traves di training pa hendenan personal, pero tambe pa korporashonnan i nos tin nos programa di televishon i nos YouTube channel Wentichut, Instagram Wentichut Official i Facebook Wentichut ku atraves di nos WhatsApp seis nobenta seis ocho setenta tambe bo por interaktá ku nos unda abo por tuma e desishon pa transformá, kambia, elevá bo mindset positivamente i tin e aktitut di gana pa bo tambe kontribuí n'e kambio di nos nashon. Esei ta Wentichut. Wentichut, e aktitut di gana. Ban pa bo tambe ta parti di dje. Join nos! Televidente, welcome back seca nos. Nos ta excited manera nos a bisa bo caba cu nos programa nobo nobo y bo tambe ta parti di dje, Wentitude, e actitud di gana. Anto bo ke sa algo? Nos ta ban awor aki ku nos happiness coaching, pero prome ke esei nos ta bisa semper gratitude is the best attitude i nos ke gradisí nos hendenan ku ta support nos anto ku ta huntu ku nos hasiendo nos no solamente mihó pero mas bunita tambe. Joy Bliss Nail Bar Studio Kòrsou danki Adriana Kasha super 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 danki i tambe un danki na La Hacienda de Olivia i nos partner 599 Cargo. Na boso, un gratitut inmenso i danki pa kere den Wentitude. I ku esei, televidente, mi ke invitá bo ban wak nos Happiness Coaching. E segmento aki, hopi bia hende ta puntra mi, Hey, abo komo Happiness Coach, kiko ta nifiká felisidat? Ki ora mi ta felis? Kon pa mi ta felis? Mi tambe ke ta felis, yuda mi! Wèl, abo sintá den konfortabilidat di bo kas. Bo por mira un poko mas di kiko komo Happiness Coaching bo bida tambe por wòrdu elevá kuné. Anto nos ta ban duna bo un par di fragmento di loke ta nos Happiness Coaching ku nos ta hasiendo komo Wentitude. Kòrda den esaki, e personanan ku bo ta mira a duna nan aprobashon pa algun parti ku nan a skohe huntu ku nos por wòrdu mirá, ke men di loke bo ta mira aki ta un parti chikitu di loke e persona ki a pasa den, anto den su intimidat. Ke mi entre ami ku bo, mi ta bai kompartí esaki ku bo i mi ta hiba bo n'e promé parti di loke Happiness Coaching a nifiká pa Aisha Tromp. Ban wak ku mi. Yes, Aisha, happy ku bo ta esei nos. Bo mesa welcome. Mi nòmber ta Nancy Noriska. Anto mi sa ku bo a tende, mi ta kòrda bo a yama mi, bo di ku mi. Ai, mi ta kla ku diferente kos den mi bida, anto mi mester un tiki dje kono ku bo ta hasi. Kontami un poko mas, kon bin bo ta seka nos? Bo sa ke mi ta haya pret ku awoki, na e momento ku mi a yama bo, bo sa bo ta yega un punto ku bo ta manda mi no sa, mi no por mas. Anto awoki bo sa ku bo ta un tiki mas leu tambe den training, manera mi ta bisa awo mi por smile, anto bo sa ta trankil over dje kos, anto bisa ok, that happened, anto nos ta den e bon kaminda. M'a konta bo pasobra ta tin diferente kos ku den mi bida mi ta ta stagná. Anto bo sa bo ta yega un punto ku bo ta bisa ok ta momento pa traha riba nan. Ban kuminá stagná. Stagná kon ki bo ta sinti un momento ku bo bisa mi ta stagná? Si bo ta sinti manera bo ta pegá, kosnan no ta kana, anto kada bes bo ta keda bai den e sírkulo visioso. Onder andere uno di bo bida, bo business, bo relashon. Inmiddels mi relashon a kaba. Anto esei tambe ta un punto ku mi ta bisa ok, ban ban bo sa en bes di ami ta un hende mi ta bisa ok mi por ta víktima pero mi por ta viktorioso. Anto mi a kis en bes di pasobra normalmente mi ta kis e parti di víktima anto ban atrobe kuminsá un relatie nobo ban pero tanten ku bo no acknowledge ku tin viktoria den bo. Bo no por, bo ta keda kai den mesun sirkulo visioso. Anto esei ta ta desishon ku ama tuma, anto p'esei m'a kontak bo tambe. Hopi great. Ma m'a gusta masha hopi mes ora ku bo a yama mi bo di bo a bisa mi ku kada be mi ta den e ròl di víktima, pero mi ta ready pa ta viktorioso, anto mi mester eigenlijk di even un heads up. Un hende ku mi por papia kuné, un hende ku por yuda mi. Even pone e kosnan straight. Anto mi ta hopi excited pa pa traha ku bo pa nos ban den ok kiko ta e materia dikon pasobra bo bo prome in e e rason pakiko bo a contact ta I wanna get out of this ta basta anto ban ku mi hiba mi na unda bo ta fed up na unda bo ta bisa Tur e konan ki ta pasando anto ta basta. Mi na telefòn bo a bisa mi kaba ku e e relatie ta ta ah ta basta. Konta mi un poko mas. Konta mi konta mi ken ta Aisha, kiko ta fada di dje, anto dikon nos ta kina. Sí, mi nomber ta Aisha dus. Mi ta originalmente di Aruba. Mi a bin Kòrsou na 2005, ages ago. Anto mi a bin kina eigenlijk pa trabou. Dus mi a haña un job, a ofresé mi un job, an offer I couldn't refuse. Mi di, bo sa, toen der tijd, mi tabata den un relatie tambe na Hulanda, anto nos a bin Kòrsou huntu. Inmiddels e relatie ei tambe a terminá. Anto ta diferente, tin diferente punto den mi bida ku mi ta bisa, oké, mi ke traha riba nan. Dus di unda mi ta bin, mi ta bin di un famia, dus mi oudersnan ta hopi streng. Dus mi a lanta ku, mi a lanta ku esei van hopi kos no tabata tin mag. Dus bo ta sinti bo tòg bo sa. Anto mi mama ta un hende, mi mama ta un hende ku ta un hende hopi verlegen, hopi rustig. Bo sa hopi kos ta manera. Bo sa nos a biba na Hulanda pero tòg bo ta manda un tiki será pasobra bo opvoeding ta bisa bo, no, esei no mag òf esei no por. Dus mi a lanta ku esei. Anto mi ta ripará ku hopi biaha mi no ta, mi ta oke, ta bon. Pero eigenlijk no ta oke bon pasobra den mi mes mi ta mira, no, eigenlijk mi no ta oke ku e kos ei, pero bo no ta speak up. Bo sa bo no ta habri bo boka bisa manera, pero e kos ei ta bin ègt, mi ta wak esei mi ta bisa aha. Childhood trauma, manera nos a papia di dje, ku bo ta bisa ku ya, si ta algu ku tòg ku ta keda den bo. Bo sa? Awor bo ta menshonando e aspekto childhood trauma ku nos a toka bèrdat na na telefòn i bo mes a geef aan tambe ku bo ta mira ku tin childhood trauma. Anto childhood trauma ta na e momento ku. Komo adulto, bo ta bibando eigenlijk ainda e dolónan di e mucha. Korekto. Anto nos tur tin un inner child den nos, anto e inner child te n'e kaminda ku e wòrdu dolí, e ta keda karg'é te ora ku bo traha riba dje. Si nos ban na abo su childhood trauma, konta mi un poko mas djisei, kiko e ta? Kiko den bo visi bo ta bisa, bo ta mira he e mi ta komo adulto ainda mi ta kargando e kos? Un kos ku semper ta bin manera, dikon semper kon ki ta pasa ku mi? Dikon, dikon, dikon semper ta ami? Dikon ami? Aha, dikon semper mi ta e zondebok? Pasobra na kas, nos nos ta dos ruman muhé, anto ami semper ta esun mala mucha. Dus tur kos ku bai robes den kas, ami ta e kulpa di tur kos. Dus wèl, bo ta lanta tòg ku manera un e trauma ku ta bisa manera, oké, I'm not good enough, I'm not worthy, pasobra tur fout, tur kos ku a pasa den kas, un kos kibra, por ta no ta mi kulpa, por ta ta mi tata, pero e promé hende ku mi mama ta grita òf sita den kamber ta, Aisha! Anto mi ta manera, bo sa, manera, bo sa, bo ta sinti e víktima, e manera, ai no, dikon semper ta mi? Mi ta bai puntra, kon ku e a laga bo sinti? Ya, ku bo ta not worthy, ku bo no ta good enough. Anto esei ta reflehá dus di diferente kos ku bo ta hasi den diferente relashon den bo bida, amikal, na trabou, den bo relatie. Dus esei ta, bo sa bo ta ripará tòg ke ta keda, keda bai. Pasobra e ta un narrative ku abo ta drai, e ta loke abo ta, manera nos ta bisa e historia ku bo ta konta over di bo mes. Ora bo wak bo historia pa ku relatie, kon esei ta? Mesun kos. I'm the kid. I'm the kid. Bo sa anto den e parti tambe ku bo no ta speak up. So bo ta posishoná bo mes den e relashon komo mucha, no komo muhé. Pasobra eigenlijk esei ta e amor ku bo tin den bo kabes ku bo meresé, anto esei bo ta keda tuma. Awor si bo sa esei Aisha, pasobra bo tin bo tin par di kos klave ku bo sa di bo mes. Si bo sa esei. Kon bin bo beland tòg n'e kaminda ku bo ta bisa, Mi ta den un relashon, pero eigenlijk, pa mi por usa bo palabranan ku bo usa, eigenlijk mi ta e doormat. Sí. Kon bin? Kon bin si bo sa esei, segun bo, tòg bo ta keda i tòg bo ta pone bo mes einan? Pasobra ta ta fásil pa bo tene den bo kabes, pero pa pone pa bo pone den akshon e stap ei ta difísil. Dus bo sa eigenlijk m'a forsa mi mes pa mi ku tuma kontakto ku hende manera abo ku ta pone e spil mi dilanti anto ègt ta duna mi lo duna mi práktika bo sa anto ku se kabo wak mi mes I can fool myself pero abo si ta bisa mi ey ki bo ta bezig kuné aha wak un rato bon bisa mi tal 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 kos anto esei mi ta tin mester di dje pasobra di mi mes mi ta bisa ay no bo sa mi ta un otro biaha it's okay no it's not okay. Anto abo ta e persona ku ta bisa mi, hey, ke bo ta hasiendo? Aha. Tell me about your drama. Kiko ta e drama? Kiko bo a biba seka bo tata ku despues bo ta sigui mira ta bin? Ya, mi tata ta un hende hopi streng. Si, dus e ta ta hopi streng ku nos. Anto esei mi ta ripará ku e ta keda bin bèk den mi relatienan. Yes. Dus. Lo bo bisa bo ta mane atrae e mesun tipo di homber ku bo tata tabata manifestá di ta? Sí. Same behavior? Sí, sí. E strengheid, e bo no mag di hasi kiko, bo no mag, bo sa hendenan ku tòg ta purba di dominá bo, e dominansi den den e relashon, esei mi ta mi ta ripará, mi ta mane, anto tin bia mi mes ta bisa mane, ey, I'm dating my dad. I like that. I like. Eigenlijk bo ta stima un hende asina hopi. Pero bo no por yud'é. Ante kos si ta algo hopi, ya, bo ta sinti bo machteloos. Mi ta kere, mi ta kere si mi por even sum up, mi ta kere nos tin, nos tin un par di materia pa nos traha riba dje, e childhood drama souiso, e e drama eigenlijk ku ku e adikshon seka bo awor aki no ta tantu e. Pero ta drama. Pero ta drama. E, e drama di, ok, kon mi ta pone kon aki huntu, kon mi ta puzzel mi mes, pero eigenlijk door ku mi no tra riba e loke ku te doló di e mucha, Correcto. awor komo adulto mi ta komportá mi mes ke tu bai komo e mucha. Anto nos ta ban tra riba esei, nos ta ban tra tambe, mi ta kere ta importante pa bo papia ku mi over di bo hendenan ku tin rondó di bo, ku bo ta asina ready Ku nos ta ban traha riba kon pa bo kambia abo, anto ora bo kambia abo tur kos rondó di bo tambe ta kambia. Nos ta ban. Let's do that. We are gonna do that and we're gonna roll. Awesome? Awesome. Awesome. Televidente, mane bo mes por a mira, Aisha a duna algun punto unda den su happiness coaching como meta e ta tin laga los na loke ta adiccion di drama. Anto hopi bia hende ta puntra nan mes kiko ke men ku adiccion di drama. Tin ora nos ta scohe pa keda drei den e mesun neshi unda kada be mes kosnan ta pasa nos, pero nos no ta siña nos les. Wèl, nos ta ban wak un beki otro siman. Bo tambe ta bai join nos pa mira den segmento number dos kiko mas Aisha traha riba dje i di ki forma e ta traha riba resolvé e drama ku e ta den i dikon e ta adikto na e drama aki den su bida. Tambe nos ta bai mustra bo kon nos ta bai gui'é den proseso pa e let go, anto pa e por kambia e ábito aki i elevá su outoestima, elevá tur loke ku e ta bezig kuné pa e por logra e metanan ku e tin. Den esaki nos ta invitá bo ku su aprobashon pa bo tambe ta parti keme otro siman. Join nos un biaha mas pa bo tambe por sigui mira nos Happiness Coaching. I ku esei nos ke invitá bo pa bo keda sintonisá nos paso bo tambe por partisipá den nos Ask Nancy. Kon asina? Bo ta puntra bo mes aworakí. Sí, bo por pasa atrabes di nos WhatsApp number seis nobenta seis ocho setenta, esei ta nos Wentichut WhatsApp number, bo por pasa nos durante siman tur bo preguntanan ku bo tin. Anto den nos programa, durante nos sekshon Ask Nancy, nos ta skohe un di e preguntanan i nos ta kontest'é direktamente. Ke men di manda nos bo pregunta, anto nos lo kontestá. Si e no wòrdu toká durante e programa, trankilo, nos ta manda be personalmente via di e WhatsApp. Anto, si bo ke sa mas di loke nan ku bo ta mirando, por ta bo ta ke wai bèk, Hey, den Happiness Coaching nan a bisa ki, ki Aisha bisa, ki nan a puntr'ele? Bo por follow nos riba nos YouTube channel Wentichut i tambe nos Instagram Wentichut Official i tambe Facebook Wentichut. Ke men di tur forma gana e aktitut di gana bo ta keda kuné. I awe nos ta ban den nos Ask Nancy inmediatamente regalá bo un pregunta. Laga mi bai den nos WhatsApp i wak. E ta zona asina aki, Hey, Nancy, ora mi papia di emoshon, hopi hende ta bisa mi, Hay, laga e kos ei lòs. Awor mi pregunta na bo ta, e ta nifiká ku mi no ta sinti nada i mi mester keda hasi positivo maske mi tin emoshonnan ku mi tin ku dil kuné? Wèl, e pregunta mi ta hañ'el e hopi hopi bálido, pasobra nos tur tin emoshon. Emoshon ta humano i tur loke ku bo ta sinti ta importante pa bo rekonosé pa bo mes, pa bo ta den bo bèrdat kuné. No gaña bo mes, no aktua, disimulá i ta diferente na loke ku bo ta sinti. No acknowledge, pone bo dilanti, wak e bèrdat, deal kuné. Siña e lès kiko e tin di bisa bo, ki bo tin ku transformá, ki bo tin ku elevá, ki bo tin ku kambia i kiko bo tin ku responsabilisá bo mes p'e. Responsabilisá bo mes p'e, kambi'el e, anto kuminsá kana hasi kosnan nobo den e direkshon di loke bo ke. Kambio ta bini hopi bia ku inkonfortabilidat. No wòri k'esei. Anto pa loke trata e parti di mi mester biba positivo? Sí. Biba positivo ta un desishon. Bo no mester hasi positivo, bo tin ku biba positivo. I esei nos ta bin bèk un poko mas riba dje den nos fragmentonan di Ask Nancy. Nos ke pa bo sa tambe den tur loke ku nos ta hasi. Semper bo por hasi nos pregunta, bo por follow nos riba nos social media komo Wentichut. Anto nos ke invitá bo direktamente pa bo pasa ku nos den nos segmento Dare to be Different. Ban wak ku nos! Dare to be Different, Tribi di ta diferente! Biba pa perfekshon no ta si bo un ganadó òf viktorioso. E sekreto pa gana den bida ta pa bo tribi di ta outéntiko. Dare to be different, tribi di ta outéntiko. Yes! Bo tambe por a mira un poko mas di kiko ta nifiká Dare to be different. Dare to be different ta nos sekshon unda bo tambe ta wòrdu invitá i ta wòrdu di challenge pa bo. Pensa out of the box, diferente, auténtiko. Hopi bia nos ta kere ku ta bon pa bo ta perfekto. Wèl, awe mi ke invitá bo pa bo ta diferente, pa bo ta auténtiko, pa bo ta e hende ku bo ta, asta si esei ta nifiká ku bo ta kompletamente diferente fo'i tur otro hende rondó di bo. Wak kiko t'e grei di esei. Si bo ta outéntiko, bo ta bo mes, bo por hasi tur loke bo por ku bo abilidatnan, bo talentonan, bo kompetenshanan, anto bo por elevá bo mes, superá bo mes i gana bo mes ku bo mes. Kompetí ku bo mes ta diferente. Anto, ku esei mi ke bisa bo, no wòri ki ta pasa rondoi bo, sino wak kon abo por influí riba nan. Por influí riba tur e loke ku ta pasando. Anto si abo durf di ta diferente, durf di ta outéntiko, durf di ta bo mes, mi ta garantisá bo ku e perfume ku bo ta bai radia riba e otronan lo ta poko diferente i e resultado tambe ta diferente. Awor aki mi ta invitá bo pasa bin paden, mi ta abri porta di nos hogar pa bo kompartí ku mi kasá i ku mi Nos Neshi. Den e segmento aki nos ta ban kompartí ku bo kiko komo pareha, kon nos ta biba, kiko nos ta hasi, kiko ta lokenan ku pa nos ta di balor i kiko ta e forma ku nos ta biba diferente kuné. Den esaki nos ta ban duna bo tambe tips kon pa gana den pareha i tipsnan ku bo por kompartí tambe ku bo pareha. Ke men ban wak ku mi, Nos Neshi. Ey, bon bini den nos neshi. Nos ta excited awe di por comparti cu bo kico ta Wentitude. Ah, ban papia, ban wak nos un tiki den kico ta nifica Wentitude den nos neshi. Wentitude, bo mes por tende. Wentitude, e actitud di gana. Laga mi splica bo un tiki kico ta gana, anto Nancy tin splica bo un beki kico ta actitud. Gana ta ora na un manera deportivo, na un manera di bon boluntad, bo haci e esfuerso pa bo supera un otro of supera bo mes. Anto den Wentitude nos ta toca en grandes rasgos con pa bo supera bo mes. Pues e prome parti ey, ban gana. Ban tende awor kiko ta actitud. Wel, papi, tur kos ta kuminsá ku aktitut. Abo sintá na kas, bo tambe ta lanta meinta ku aktitut. Un aktitut tin ora ku bo ta bisa, Mmm, mi tin gana. Un aktitut di gratitut, ku ta nifiká, Ai, danki pa mi bida. Un aktitut por ta di ganadó, ku ta nifiká sin importá ki ta pasando, unda mi ta ni kiko rondó di mi, ta bezig ta ocasionando loke cu por ta mi ta sintiendo, mi ta toch pone mi mes mentalmente na tin e actitud di ganador. Actitud ta nifica con bo ta responde na loke ta pasando rondoi bo, con bo ta responde, di ki forma bo ta contesta y di ki forma bo ta interacta cu e otro. Ke men awe nos ke invita bo pa tin e actitud di ganador. Wentitude. Berdad? Dus bo tende, ban tin e actitud di ganador. Laga mi duna bo un ehempel di nos, pasobra ta den nos neshi bo ta ta, bo ke sa un tiki di nos tambe. Pa mi duna bo un ehempel, bo por mira, nos ta bisti semper combina, mesun colornan, nos ta shop huntu, nos ta cumpra e cosnan huntu, anto no semper bo ta haya 100% di hende cu ta tin e actitud di bisa bo esta great, esta bunita, nice. Bo ta haya hendenan tambe cu ta bisa, Ay jo, mira e macaco nei, mira nan dos turtelduifjes, kinan ta kere, esta laf no, pero nos tin actitud di gana. Pues ora cu nos haña e tipo di actitudnan y of respuesta y comentario nos ta keda positivo, nos ta embrace nan, brasa nan cu un actitud positivo, brasa nan cu energia positivo. Y hopi hende cu den comienzo por ta tabata mira nos como, Ay, mira e payasonan ey. Awor ki ta bisa, Ey, great! Ki mas bosan tin? Ki nobo bosan tin? Ki great bosan tin nobo como pareha? Pues esey ta pa duna bo ehempel, sali fo'i nos neshi di kico ta winning attitude. Y nos ta semper, papi semper bisa, sin importa, por ta un otro ta haci algo cu ta diferente na bo, por ta un otro ta hasta completamente otro di loke bo ta, pero ta importante Pa abo sa ken bo ta, importante pa bo sa kon bo ke mira bida, anto semper importante p'e paso ku sali for di bo ta positivo. Mane nos ta bisa semper den nos neshi, p'e aroma ku bo ta kompartí ku otro ta dushi, bunita i positivo. Si bo por agregá balor na un otro ser humano, esei ta hasi den nos neshi nos kurason felis. Nos ta lanta tur mainta, manera Nancy a kaba di bisa ku e aktitut di gana. Ban sali kas. Kiko nos por nifiká pa mundu? Ki nos por nifiká pa un otro? Ki nos por nifiká kada un di nos pa un otro? Kon nos por superá nos mes? Kon nos por gana nos mes? Pa asina nos ta mihó, anto pa asina nos por yuda e otro tambe ta mihó. Pues nos ke invitá bo sali for di awe, ban sigui nos un poko den nos nèshi ku temanan, ku kosnan great, pero tambe ku un tiki redu di ken ta Virgily Conoris. Redu positivo ke men di join nos den nos nèshi pa bo tambe sa mas di kon bo tambe por gana en pareha profesionalmente. Semper seka nos, nos ta bisa semper, e ta importante pa bo gana bo mes. E ta importante pa bo supera bo mes y den esaki join otro tambe den yuda nan tambe ta miyo y yuda nan tambe gana. Hunto nos ta gana hunto. Den nos neshi. Join nos! Yes! Televidente asina ki nos a yega n'e final di nos prome programa di Wentitude, e actitud di gana. Y cu esaki mi ke invita bo pa otro siman bo t'ey hunto cu nos bek. Djis eynan, sinta, bo mes a pone bo kelki cu bo cosnan pa nos join otro, anto tribi bin cu mas hende pa asina bo pass e good word, e good vibe pa otro tambe beneficia di nos Wentitude. Y cu esaki nos ke invita bo tambe, follow nos riba nos social media, nos YouTube channel Wentitude, Instagram Wentitude Official y nos Facebook Wentitude. Anto corda cu bo por at any time riba 690 6870 manda nos bo WhatsApp, haci bo Ask Nancy, anto bo ta haña bo contesta personal y por ta bo ta sali hasta esun cu nos ta trata den e programa of nos ta contesta bo pregunta directamente den nos programa na nos canal di Dutch Caribbean Television. Anto k'esei mi ke inisiá mi e parti di gratitut. Un danki n'e kanal, un danki na Meritza Haakmat pa un dia bisa mi, Hey girl, you have a message and I want you to be sharing it. Anto ègt hopi hopi danki. Un danki na Joy Bliss Studio Kòrsou. Hey boso teyanan, thank you for the beautiful nails anto por semper beautify me. Mi sa i mi ta konvensí ku kada dia di nobo bon ta bo so ora bo ta gana, sino bo tin mas hende, hende ku ta kere den bo, hende ku ta kompartí ku bo i hende ku ta engrandesé bo. Anto p'esei mi ke bisa un danki na Adriana Akasha pa tur e momentosnan lindosnan de kafesito i the hair, the hair! E ta hopi, hopi, hopi importante hopi bia komo hende muhé. Nan ta bisa semper te korona riba bo kabes. Anto di bèrdat Adriana. Hopi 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 danki pa kada palabra tambe di sabiduria ku bo ta kontribuí kuné. Anto ku esei mi ke yega n'e parti kaminda mi ke bisa un danki tambe n'e bunita hacienda ku nos ta para akinan. Hacienda de Olivia. Anto mi ta enkantá ku e naturalesa i aki ta akinan pa ami ta un momento mágiko. Momentonan di wentitude ku mi ke invitá bo pa bo tambe krea pa bo mes. Bai den naturalesa, kompartí momentonan. Boso ku boso ku e universo. So esei tambe ta e grandesa di gana. Anto ku esei tambe mi ke yega na nos partner 599 Cargo. Hey, for di un sapato te un auto, bo ta shepe laga e yega akinan na prijs super economico. Un famia mi ta bisa semper di 599 Cargo ku un sonrisa semper, ku un kurason. Anto mi ke invita bo pa order bo kosnan, shep nan bin kuné, safe, economico, un big service. 599 Cargo, nos t'ei anto bisa danki pa kere den mi, danki pa kere den nos ekipo komo Wentitude, anto p'esei mi ke yega n'e parti ku ta toka mi kurason mas i mas i mas i mas i mas i mas, ku ta un persona ku mi ta drumi lanta tur dia banda di dje i ku for di dia ku e konosé mi ta bisa mi, Mami, you have a story and you have a message and I really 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 would love to see you sharing that. Mi kasá, Virgily Winklaar, danki mi amor pa kere den mi, danki pa support mi, danki pa ta co-producer huntu ku mi, danki pa e tur e momentunan di pasenshi, di ta mi kamarógrafo, di ta e persona ku kada be ta bisa, Ey mami bo a bisa tal kos pero ki bo ke men bam, bo tin ku ta mas skerpi, no asina ki no, ni di e banda ki no, pero ku semper ta buska ekselensia, anto e gana. E spiritu di ganadó ei awe, mi ke gradisí bo públikamente pa kere den mi, pa tei ku mi e añanan aki i kada dia di nobo elevá bo mes na bisa, E muhé ki mi ke kompartí un dia mas kuné. Danki mi amor pa kere, danki pa tei. Anto danki pa pone bo energy den dje. Yes, y un danki tambe na Kishana Pieternella, mi pussycat, mi yu muhe, cu ta soru pa tur loke cu ta nos Instagram y Facebook. Ke men di Mamacita Dushi, danki, thank you all the way in Sint Thomas for believing in your mom and for always saying, come on mom, you can do it, send it to me. Thank you for that. Anto cu esey nos ta yega na nos final di e prome programa Wentitude! Anto mi ke sera cu bo lagando bo cu un dushi mensahe, nos Wentitude vibe. Ke men esey ta loke cu semper nos ta laga bo cune, un mensahe inspirativo, cortico, pa bo tambe eleva unda bo ta, cambia, anto crece. Bo mesa, nos ta bisa semper, Cambio semper ta pasa, pero crecemento ta opcional. Y nos ke invita bo pa bo tambe crece bo mes personal. Check e Wentitude Vibe aki, anto otro siman djarason nuebor, sintonisa nos atrobe na nos mes canal Dutch Caribbean TV pa nos Wentitude dos. Ciao! Healing doesn't mean that the damage never existed. Healing means that the damage doesn't control your life anymore. Komo happiness coach hopi bia mi ta haña e pregunta si mi ke sana i laga lòs na dolónan, na kosnan ku a pasa mi ku a hasi mi daño, si mi ke laga lòs na eseinan i sana nan, esei ta nifiká ku mi tin ku bisa i pretendé manera mi no ta sintiendo nada? No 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 no, al kontrario! Awe mi ke bisa bo ku sanashon ta nifiká ku bo por mira, ku bo por sinti e daño así, rekonosé pa bo mes, mira e lèsnan ku e ta siña bo i aseptá ku bo ta tin mester di esaki pa hiba bo unda bo ke bai. Mir'ele, asept'ele, oun'e i distansiá bo mes for di dje pa bo por sigui palante. Awe mi ke invitá bo pa sana i pa huntu nos tuma e determinashon di ta un ganadó. Hey, bo tambe ke ta felis? Bo meresé! Ki mi ta papiando?